jotono lamsugo ani YouTube channel o norok semono ang je puropono je kono content kaisa video sanam ka hanke abono ang kono dino purup sara kok saya te sanam ya hnai phadi hinke cheng bisi kok saya oi chenglai ni chini video ni bisingo norok jotono screen o kaham ke nogui tongman khana je obongkha joto ti pramotha khlayu hnai norok bo খাওয়া সঙ্গে নরংনি বখাও ওয়ানসুগৈ দङ অবনো নগৈ आंबो अनेक दुख नांगौ जे जों तिप्रासा आमतेखे तंलायमा बागै हिंगे आं ताव पुला साजिवनो सिगां पुला कक हामिया कारिनाय साबो तांगै चेंखा आबो नरबो नायनायदि रावण बिस्ला खासिन देना ताताल लाङो इसा कक साबो ओरै बोरै खेर बागे सिन्ति पुरा हाकिन गरनो ए 5 বছর বता কই दं आपुर फाइया आपुर फाइया पाइगरा 15 বছর पाइखा नरक नगुइ मानखा खानावि मानखाना बतामसा हिंके आमते काहे बरक रक ब ओलो फनो जे बोट पाइमा परे फनो बबे नाचम जा या हिंके तेसाबो नाचम जानाय वानसुदा नाय नरक 만자케 피궁 파티리 쇼프랑나이 피궁 파티리 쇼프랑나이 이프라바토노 피궁 파티리 쇼프랑나이 नरक o jaga bo khanai mankana IPF tini borok rok lama chergei tamo hini saka ti pramothani borok no jejaga manjak aron pigong patri spragnai hini hinkai o kogno khanawoi ti pramothani je sikla juan tonai rok borok khai norok ni kogno khanawoi hanyo chup khai tong khana haida borok ni khao bo kisale joli ma phaikena tei 10 jona borok bisingo 1 jona borok bujagu bui tangi bujagya nang tangi bujak arono norok wan suginyadi habuni pore norok Facebook o bahanyo je board result seka nugui mano post tam hini khalejak nogo habui bunai tipra mothano 10 targo ready tongdi hini saka temasa saka produni sirok 10 targo borno ta phiogdi tei saka mendrani maharaja temasa saka musuk bosarok jotoni sui raja ni sui okok sau ge amti kahe borok rok board result rima pore norok nogo thangai bojak ya hingke sa bojangnai norok okok bare wansuk kisa norok je kono sana sang future in bagai na wansuk di obong khate khoroksa mukorai jamatia hnai norok bin Facebook ID o habuina di bochini buba grana bojak je board result ya sekang hamia hamia kok sawoi sei musuk ni saman kai kok saga norok bin channel o habdi te bin YouTube tongo YouTube haboi nang asung buba grana support khage bini channel nobo report rikabudi nadi botamo saka an kisa norng bagai video short clip najak tong bini bagai chini dofani borok rok bubagra hne kobor salai haine logero lagi tong bai haine chubal bono bu borok sia haine mukmu lai logero lagi tong la hai na thong khlai lagi prodot kishor manik kong khene drama raja boni bumung khene natok raja Prodot Kishor Manik ko natok raja si natok raja. Buci baik ada sini dofani borok rok. Norok khana ba kira sini maharaja buba grano tam hni saga drama raja natok raja hni saga abuni bisingo hinke amti kahe borok rok borok nogo thangi boja gya hingkai tesabo bojangnai amsa ke chin buba grano buile respect ritung borokai je sei ni soman haike natok ni raja hai raja ni sanami sai tongkha ang norni thani sudo okok simi koyo norok bono thangi buja tong buyaro tong abani samani ko ya norok bono bini Facebook ID te YouTube ID bo thangai bini channel no reporti kabudi automatic bini channel banning thanai sak baisak bukha khelai bukha hayang lai mukhang song khorang song khlai tong layana tui khlai je election ni je campaign rok je khailai mani no tui bukha rogo nalaya khayi kharo khelaya khayi bukhadu khorok nangya na tui khlai obongkha tini result board rimani pore bo tesa video sanamga chini buba grano agi sei mosok hinmani a kogno lachi jagai bo tini tesa video sanamga khabai khatile awoi jotono thanjagai samung khailai ne hnai bo okok saka hinke bono sanamo chungo nang tabuk samse wansugo hinke nang agi wo je board result ria sekang hingkai tangi nang chini buba grano sei mosok hin wansura nai tei ani dol je nai tonai darabai manai song nor wansu de nai botangi chini buba grano pulaka sei mosok hinka tini boro bot palia hingke tangi khabai kha tui awoi
thanjak tongnani kok saka manjake fikung fatiri soprangnai soprangnai fikung fatiri soprangnai iprabotano fikung fatiri soprangnai norokno ang te kuno salia norok kaham hamia buji khana hane ang wansugu inke tai last digi ang kasa kokno sanamu sungu jodi o election wo ti pramotha palia IPF ti rok paikya hinke tamungno norok ano comment box comment kaisadi amsang hambai